Jadi nung itangyok kamu ede nami do itangyok ede persirangan huinang boru hobingon. Oh. Ala na rajin don. Ala parpasar pagi ya mulai sian na jolo sering do manopangon itikari kami subesaku. Jadi nahudok uhamu tangi nama dok katai nakiku tangi hudok. Jalaw nga manetek do iluku burjuni anak nai sampai buam marminggu yabing madokka tapes ima panggunan naraku terasa utu akagelek ku pangaratuan. Jadi son arong do songo silua nami siapa rari kami dos niroha nami. Songo ni pasar madahonokku pasar Minggu pasar Jakarta. Di pasar tamen lo siapa rari kamis ma di pasu-pasu tu hatta ina mulak pehamu tua ka bonani bagas musogot sa huhuk ma di dongan itu hatta Matutu tubuh mahariara di holak-kolak ni huta nung itaruh kamu datang nasari batu saya dapat masangat dohot tua Matutu sa masolu sa matu tiga ras ipasah tamen no silua nabi siap parari kami saya huhuk ma horas-horas maju hamu amang. Boleh ate mah. Jadi songo ni mang baru mereka mana dulu? Gabe raja nami. Molo hami hula-hula mereka sinaga asik Gabe. competition. Ba mang baru? Gabe. Permusik nami. Ala naung siko uduran ni rajai hula-hula nami hula-hula na poso manang persiat. Asa utau-utau muhami jurna sida. Ba musik na. Sitala Sariba
Gabi majalah horas mulya tema dituhata mulya tema nang dihita salukna. Songoni ma dihamura jana mang baru nami marga manalu. Gabi. Di goko doho jauh-jauh muna tuhami hula-hula na poso marga sinaga. Nungara dihami di puguni alam munon. Hobar di ulo tasadaron iman ang sormatua na baru nami setong-tongan ni keluarga muna. Di buanak kay nata do mang baru. Harbe pirhatan na tuwa-tuwa na madokon. Pirmen na poki baul-baul mapasalongan. Pirma to di muna seluju-luju madia kapas samotan. Martabaru na uli nak kana dengga namang baru. Dibuat do emen namar ludu. Ludu ma dihamu panggabian. Ludu ma parahora satu pahon na mata debata. Asada bosong katan na tuwa nama dokon. Emen isita batu ado perlinggoman di deke namok-mok. Debata ado silot tua. Horas mahita salu na di parorot. Amang baru martabak kana uli kana dengga di pakatayot na uli adang baru. Adong do patu pahamin non. Songon mana bayak kasilas niroha. Hobar persaur matuan ni naporu nami di bagasa tikon. Ima ulos sitorok rabu ngata-hatain na po ang baru na budari ti dan buita ben nami songon ima ngatunggu belas ni roha nami di si raja nami dinata-hatain na budari kon nalimay mato olo alay ulos holongan na pumertele ti jadi puji Tuhan mamang baru moloi mana hana unang gabi hitan no bakatay songon na tua unang maribulu na tinutungan nati pangiduan ibu pangiduan alay hatay taha-taha makati ngay saksyon na tuwa na udari 5 maulos jadi amang baru dakuboto hamin ng mga turon na limon hamu mapatureho
Jadi mau lihat mah alarong dope tulunai uluson. Dihamu raja hasuton, amang baru. Gabe, gabe. Arong tulunayon. Jadi iko pasahaton nami do tu pahopon nami na tulun. Oh, Asal semua dia ini maksud. marhitehon. Asimarohani Tuhan, saya tutap bana ma pasu-pasu di debata tuaka pinoparni na tutuan. Botima. Parmusin nami. Gabe. Pasahaton ulus mami tu pau punami. Bain alang-alang leri. Jadi Marohamu raja nami sinaga. Jadi mau lihat Oh, tema tersongono dehito da akaulus do peta pasahat dang arung do madokata ti. Arung madokata dang do kan. Sangat nama dokata maksud tu idotong. Jadi songok kami naro siat Tanjung Ledong, amang baru. Gabe raja nami marga sinaga. Nabodari peng wai hatao kami lasni rohanami jala Gabi. balagasi tutu rohanami. Oh, Idong tubuh nami narongi hutaon. Olo. Tung betul-betul las rohaku. Olo. Makana hurok do naborngin sura PHP nang rohami sal ledong anggola no baga do benon nila sida. Iya. Olo. Jadi itu raja nami. marpangele kau mangido sanga pau jumolo dihamu sude dong atubuk pun dari hutaon. Poparan neo puta sinaga. Boru doho bere. Asa sisada tapa nauli mahita mangarupi ulon ni amang bortor. Imba panggil aku lumobi apara sidoli. Jadi naruh aku mar Nyodo. pareto nauli mahita. Jaya salah sro aku apara odo biaro tusun. Hata hom mahatam jo dengkat jo. Asarongi ngoto. Buti maksud tu anggosian bona pasogit maselas doroha. Alai hami na disoddo sabutullah. Au disoddo pe kabaron. Bapak si besar di Serdang sabutuli ko patong pom mulangki. Manat mardongatu. Elep marboru. Soba marhula-hula. Molo malo pe hoda ba malo ne putta di. Ale ko najaram buno molo mau to au. Kadino anggor sabuna pasogit lasro hak pamer kita. Jadi Budok matuhamu amang baru. Gabe. Selamat Natal marihita saluhna. Selamat Natal matutu Suasana Natal raja. nate. Jadi siak kami akan namar dongat tubuh nadong di paika baro boru nami do bere nami lasmarohat tadi siate. Pauk hudali pago tarugi. Molotaring diulahi nang sega pinauli. Imba tutu. Sada do oputta PTSB si tolu opu sisia ama. Tolu amana. Tolu be pahupuna siama amana tolu be. Jadi manat kita amang. Hoi serdang goho au soda. Mulai sadarion ingoti bang nama rahau. Mulai mari tu hatta balga manat yang di rumah balga mat yang di sopo. Nunga gabe na boru na mina sa urma tuon. Ugabe amma hamba kapino perro poso. Bali ka palagi na tuti putabuan. Ari muna magabe alau berkami dengan masih pauloloan. Hemma Tuburi tutu. bakka tutuburi hotang. Asa tu dia mahu mengalahkan tu si mana botak persaudia. Hemma Sahak tutu. masa disulu sahak matu botian. Nungau pasat tami ulos panggabe. Sahak mah itu panggabean. Sahak matu parhorasan. Hemma Pasat tutu. tami matu hamu amang baru nami. Mau lihat deh. Gabe makuk na oras. Raja nami. jadi mau lihat tema molo mabanati kos dehita aw na mardongat tubu. Unang gabi turwa maksud tu songono. Molo dong peulah mu pagabar nang kokoaw. Unang kokoaw molo manigay daw. Molo manigay. Daw maksud. Iman nati kos tu dok. Suhu ipar suhu. Tari dalu tapu na bulung na. Unang ihasut to kos ude. Opuratus to na barlaw.
Si nahurok ko na malina do hasatan no. Nahoro pataku pusudi. Jadi molo do mula bu pakaparo no pale ko kokowau. Unang tongo si mga jari sono. Molo naringga kudo saleho. Oke, saya lepas tangan. Biau tekan di mana dapat ko sedau. Unang kasali jaloy. Marpangidua maju mangelek tuhamuna rajaku sinaga. Nung atung tekas nakin didokon raja ni dongat tubuh muna pau hudali pago tarugi nataring ni ulai ima apul na sumurung na binasa ni akadongat tubuh muna asadero hamu dihami ima elek nami tu hamu rajai jadi dos marwata ate raja nami asahu hujakok kami hinaroroh muna. Raja nami, Raja Marga Sinaga, widaha minakining, hinauli doho hinaringgan niya kapabayanan muna. Tusahat tamu, tupogo ni alaman nami. Dibuat kamu matutu na marludu, tangiang do, dipangiduan muna Raja nami. Asal ludu tutu panggabian, ludu parhorasan tujuluan nyarion, di pinopari ibu tau munaon. Alani, dibuat kamu rutok tong muse doho perbuai pir hatani tutu didok kamu naking asapir tutu poki baul pacarongan asapir matutu terdinami luju matong diakka pangomongan eme nambar ludui dido eme patabat gua tuturiang ni eme siboro atong debataro namar tua horas luhut di tahun di parorot raja nami bertabah hinauli do inadingkan di pasat tamu tuh kami akara jadi perkeleng muna dibuat kaum matutu aka ulus itorok rabu ulus na gajang pita mu mai itu amat tanah mertua dewata asa anggiat gajang berita gabe gajang berita horas di pudian ni imai boto munaon dia kapoparanna alani raja nami asa tung torok bari burtotu akapoparanna diari marsogut dari dohonon nami ma dinaku calo hami hinauli do inaringgan na bagot na marhal to may nananiaga at diurubian horas mahami atong namat calo raja ni panguro muna marlipak ganda madi raja margasinaga na mga leya so nga ma di padohan nami di partikian o dinaku parsauliok kami atong raja nami molotong pesong dia bian nong dalan nami marsob batu adopan ni rajai diro na do tua dang sudah inna pudung ia susako gawi balia dang sudah inna do ada do si baino ni tangan na susah dia raja nami las maroham asa opita godang aroma hami madepetok kamu ngau libe rohamu na mole ate nama lo nami rohami marsobba tu rajai hulu nami margasinaga bahan magodang naumang naubar tu si Sejumpa apa sumpah
raja nami sinaga anggo hami maddo nian nasa tolak ni gugu nami bainon nami do laumar sobba tu ado ni rajai ala itu songoni mohoroa di partikiano dang na huli nami manang tus nami molotung madi hilala rajain waing ala ni huli nami patabadong nama sugo lao salongon nami marhidiyon at katangyang muna asarong dalan nami toktong lao madapot to rajay mabanggo las ni rohani rajay so ni marohonon nami asa si titi main na siopa hurung lais ni rumah otik susadiya na buhay tarpasaat tami amat tadi batama na manggoy gudang pas-pasuna so ni mahata nami raja nami sipuli rajay ma gabi ma jala horas mauliate ma dituhata mauliate manang dihita salukna dihamura janya mang baru nami marga Manado sangat dohami di beka muna kahula-hula muna marga Sinaga maribur do tangan nami di jalo hami ringgi situ sara na pinatu pamuna amang baru martangyang dohami to mata debata agia tujulan nerion niati nading na baru namion di pasu-pasu masaluna gabi akan nila tangan muna sinura kapahapana muna torok dia kahajal maut tabanong adong wa malatyo kami do na pinasa muna ang baru adok kata ni na tuwa na madokon ulos-ulos tohonan di buru nebaho na tonon di buru panggabian horas dorobongan di hula-hula muna na poso na majalo gabi ang madihamusu nami marga Manado na mga liyan bang baru hami do majala sa tanay parmusik nami di luwa itiyo binayto panuhata bais tiyo tiyo las madung masatan na mau lihat matutu di Tuhan mau lihat di tasalu na di ulaon persarmatuaun ni itu anon roro hami ceddo kasauta muna imana laho pasahaton silua nami asa dohonom masong hata ni citua-tua titim manatin opa golang-golang pangarahuna molotung pesongoron silua nami ndaboi terpatu pahami siad dong asahuta debatama na badabay pasu-pasuna songoni masyak kami dong asahuta itabay estema mauliate ma dihita sa luhut na mauliate lumobi dia mata na martua di bata diulaon ima porsor matuaon ni na baru nami di son masay dinggan jala hubereng dang pola nung nakaakuham ate olo no biasa nga dipature-ture sampai sa minggu ale olo ka ako majalu ulus ala yang ko kuberek kami taratur dua mang moliate ma dua ni maro dua ni pangalapohi ate asugari mo matani ro lawiru jol mo mangsiu jadi pos rohanami martabbaru totong nauli martabbaru narikan husak siok kami akkado nga sahuta stm.hobarhuta alani molo tunga dong pedi akan asalau ni na hurang lobi ate lumobi di hamu na ima yanak ni na tua-tua songono ro nakaningan pa hudali pago-pago tareugi na taring diulahi na usegai pinaudi ubere kami nakling sude dengan na meriah nate kagupami dong asahuta lo STM alani Borhak dohamu diari marsugut tuinganan nenek si topo muna tu pangarot toan mangalap aka japalan nalomahi parjolo do nami napurar tano maraging marsiranggongan tumba tapi pada udau todita masih gonggoman matutu jadi dihamu asuton nami menaluh nanggona tuari boras parbuepir sipitu takar ngasahak bebotari ate mobil yang masutun nami oh 10 takar na iya sate ngasaha be na soari sore jadi onak itu pak mejamon gudangna 1.270 1.270 marbo habenom mamu asuton ngatulu hali nunga mabibi jolmonate 2 hali marsuan gagal jadi itu ngopen wan nabu terpapunguhami san STM ta do sude akan amar holong ni roha narong di hutaon badohon nami ma asa titi manati nopa hodong meles di rumah
Otik sosadia na boy terpasah di bagasa tikon sa tembok raja dan sauta. Amat tadi batama manggohi pasu-pasuna. Matutu. Alani permusik nami. Ban maju musik na bang ayat tu siya murai bah. Dison adong hubuat Tuhan. Sopan satami.
nami ma permusik nami satu hali songo padok di pamilangi. Hidup. Mama do kodang husipi asamar husi Oh, do ami. gabi, ama. Lapa Hidup, berhato hidup. pinopar namar songo pangarato. Oh, lo usip Baik. kamu, Mak. Apalagi ale-ale nak. Oh, lo Kararno. kali-ale. Di sini ale ni so. Apu Kararno. Jadi nggak boleh berhati. Udur mah itu tempat. Acara batu tempat. Acara batu tempat. Pulang batu tempat. Ima amang hasuton nami ngaman otor be hami ngapuas be hami pasatam ya tuhamu. Mauli ate ma raja ni longa sahuta terlungubi STM nami ate nadong dihuta doang soni nang ale-ale ate nakining. Hida hami do hinalas ni rohamuna hinaguk ni rohamuna di partikianon. Dusata mu tutu diataran na bidangon. Hida hami guk nilas ni rohamuna ilas soni do guk nilas ni rohanami. Di pasahat tamu do nasa gugu do akka pangurupiyon paniroyon di hami bona hasuton marga manalu anggiak matujuluan ni arion tangyang marsitangyang amma tangyang ni hami hasuhuton mangidohon tu amat na mertua de bata tujuluan ni arion lam tabbama aka hasadaon dihita namar dongas sahuta nang diaka namara STM. Ima tutu. Jadi dung saat tamu nak kini buah kamu tutu pangurupiyon muna. Ima marhitio nak keringgi sitio soara si palas rohani amat daraja inat kasori pada di dalammu mangurupi hami. Wida hami sianu do seret ni rohamu na do napasahaton itu hami bona hasuton tarida matutu di hatani hita namar dongas sahuta sisada anak bu sisada anak beta sisada boru sisada las ni roha sisada si do ni roha alani i raja nami raja ni dongas sahuta dongon nami ma duku jalo hami sudi akka hina uli do ina ringganna asabago matutu namar halto dulu lu namar rubian horas sami tong akka marga madalu nama jalo tutabba nama dihamuna sikani nama ngaleang Ima tutu. tubur di pakak matutu tubur di hotang tu dia betok kita ganup mangalakka saya di si madapota kapangomoan Ima tutu. raja ni dongas sahuta mulut so dia pian nopang